Tervitused kõigile raadiokuulajatele. Head uudiste saade lõpetas oma hooaja ära, aga me lõpetasime sõnadega, et ilmselt tuleb põhjust tulla tagasi ja sihikul oli päris mitu huvitavat inimest ning rutem kui me arvasime on üks nendest siin. Tere Monika, tere Anna ja tere Veet Manoga. Hallo. Ja meil on saates veel üks külaline, kes minu mäletust mööda on ka siin rääkinud. Jaa. Täpselt nii. Saates Brenda Randro, kes on käinud rääkimas meditatsioonist ja täna ta siis aitab meil Veet Mano ingliskeelseid vastuseid tõlkida eestikeelseteks ja meid siis aitab ka Veet Manole selgeks teha. Esimene küsimus on tegelikult Brendale, et kas Veet Mano ei saa aru, mida me praegu räägime? Kas see, mida tema kuuldab, kas see, millest tema räägib, kas see haakub ka sinu sellise maailmavaate ja sinu praktika ja sinu meditatsiooni praktika? Jaa, sest et Veet Mano tegelikult oli see inimene, kes juhtis mind selle meditatsiooni teele. Et kuna Veet Mano on ise ka Osho õpilane, et siis see kõik nagu on, selles mõttes me oleme seotud. Kas see side on selles mõttes 100% või on igal inimesel ikka natukene sellist oma maailmavaadet või omi eelistusi? No tegelikult see Osho maailm kõik ongi see, et igaüks ongi meist nii erinev. Et just pigem tuua see välja see erinevus, mis on meie endi sees, mis teeb meid nagu erinevaks kõikidest teistest. Ja nüüd on aeg öelda tere sõnad Veet Manole. Hai. Ja esimene küsimus oleks see, et see, mida me räägime praegu eetrisse raadiosaatena, kas see on temale keerulisem inimesteni jõuda, kui ta teab, et tema välimus, tema pilk ja tema olemus ei jõuab ainult hääl? First question is that you know that this is a radio show, and is it more difficult for you to get through to people or being connected with people just through your voice without people seeing you? Every way is nice. Of course, like up close where you see somebody and you're touching somebody or very close, that people can feel you more, but radio is also very, very good. Igat pidi on hea, et loomulikult siis, kui inimene saab sind puudutada ja ta näeb sind, et siis on nagu lähemal, aga raadio on samuti hea. So I've also made DVDs where people can see a lot of different kind of practical healing DVDs and also a book. Ma olen teinud ka DVD-sid ja raamatuid, kus siis DVD-de pealt inimesed saavad vaadata erinevaid neid praktikaid ja tehnikaid. Any way that people can get a message out is very good, and so I love radio. Radio is a very important tool. Et mul meeldib raadio ja mul on tähtis see, et ükskõik mis kanalit pidi siis inimesed siis saaksid nagu selle informatsiooni kätte. Ma küsin ära ka inspireerituna Mati esialgsest jutust, et Veet Mano tõenäoliselt ei saa meid aru, aga ta on päris palju Eestis käinud. Kas ta tegelikult natukene saab aru, kui räägitakse eesti keeles? How much you know Estonian? Like you have been here quite like many times. Do you understand that what we are talking about here? I almost know nothing. I know marmasti, and I know ma tean siis sõna marmastan and kali ja kali. And that's enough? It's not enough. See ei ole piisav. It's not enough, but because I'm in a lot of different countries, I focus more on the people and trying to reach the people than trying to learn the different languages. Et kuna ma olen palju ka erinevates riikides, siis ma alati keskendun siis pigem nagu inimeste tundma õppimisele, kui siis selle keele tundma õppimisele. Ma tahaksin alustuseks uurida sellist asja, mis võib-olla natukene tunduda ebamugav, aga aitab võib-olla ehitada silda meie tavakuulaja vahele, kes nii nagu kõik inimesed mõtlevad ju sellest, et kui ma oma tegevusega, mida ma saan, mida ma saavutan, mõni tahab suure auto, suure maja, suure koera, mõni tahab väga targaks saada, mõni tahab medali saada rinda. Sa käid lihtne hõlst seljas ja ravitsed inimesi. Mis on see, mis sa sellest saad? Kuidas see sinuni tuleb? Big küsimus. Maybe this question is a little bit uncomfortable, but as we know that a lot of people in the world who are doing something in order to get something, to achieve something. So his question is that
you're dressing very simply, you are going in different countries and healing people. What's in it for you? What you get out of it? What do you want to achieve with it for yourself? I love life. Ma armastan elu. And in my life, if you read my book, you'll understand I also had a very difficult beginning. Ja kui ka sa oled mu raamatut lugenud, et minu elus ka, et seal on kirjas ka, et mul oli väga raske algus. Mother and father were fighting, they divorced. Ema ja isa olid hästi palju kaklesid ja nad lõpuks lahutasid. Father died young from cancer. Isa suri vähki väga varases nooruses. Later a second brother died from cancer. Et hiljem ka mu teine vend suri vähki. What I've learned in my time around Osho, et mida ma olen õppinud siis oma ajal, kui ma viibisin Osho juures, is that we're much more happy when we can create like a positive wave of energy around us and the people who are around us are happy. Et me oleme ise tunduvalt õnnelikumad, kui me suudame luua sellise positiivse energia enda ümber. Ja ka inimesed teised on õnnelikumad. So I was very, very smart in university. Et ma olin hästi tark, kui ülikoolis käies. I was in the top 20 at Michigan State University where Magic Johnson came from, the top 20 athlete scholars. Et ma olin siis nagu selle top 20 Michigani ülikoolidest. But even from my early age, aga isegi väga varasest noorusest, I wanted to choose something that I felt was valuable for life. Ma tahtsin nagu midagi sellist valida, mis ma tundsin, et annaks nagu elule rohkem väärtust. So I chose ecology, I chose environmental education. Nüüd ma nagu valisingi sellised keskkonnaõpetuse, ökoloogia. I'm lucky that my mind was always very clear because I was a sportsman, I was running, I never drank, never smoked. Et mul oli väga hea meel, et ma olin sportlane, ma tegelesin hästi palju spordiga ja ma kunagi ei ole suitsetanud ega alkoholi tarbinud, et mu mõistus oli kogu aeg väga terav ja selge. I grew up in the time with hippies when everybody was using drugs. I never got into drugs. Ma kasvasin sellel ajal üles, siis kui oli palju seda hipiliikumist, kus kõik kasutasid narkootilisi aineid, et ma kunagi nagu sinna ei läinud. I was always into health and something trying to grow love, trying to grow deeper understanding. Et ma alati siis nagu olin pigem nagu panustasin siis tervislikku eluviisi ja midagi sellist sügavamat, et midagi sügavat maailma kohta mõista ja siis armastustunnet sügavamalt. And it was very interesting situation. Ja väga huvitav olukord. I only had to take 2 mathematics classes when I was in university. Et ma ainult käisin 2 matemaatikatunnis siis olles ülikoolis. I took the hardest 2, the very first beginning. Mis ma võtsin kohe kõige raskemad 2 tundi, mis so I had license to be math teacher and I only had to take 2 courses because my mind was very fast. I did it all even before university. Ja ma sain põhimõtteliselt selle 2 tunniga kursusega siis juba selle siis sertifikaadi, et ma võin matemaatikaõpetaja olla, sest et mul oli nii terav mõistus. But my interest is what will help life, what will help people. So I chose ecology. Aga ma ikkagist valisin sellised keskkonnateadmised ja ökoloogia, sest et mu selline eesmärk oli, et mis aitab nagu inimesi, mis... I worked with American Indians. Ma töötasin siis indiaanlastega vahepeal. I was very concerned about air pollution and water pollution. Ma olin nagu väga mures siis keskkonna pärast ja õhu saastatuse pärast. So if you look at my history in my passport, my middle and last name is Chiwasa Wanakwat. It's a Chippewa Indian name. Et minu siis keskmine nimi on ka Chiwasa Wanakwat. Et lisaks Veet Manole, et see on nimi, mis ma sain indiaanlastelt. And Veet Manoga came from Osho. Ja Veet Manoga tuli Oshot. So I was interested in spiritual. Nii et ma olin siis huvitatud spirituaalsest maailmast. And later I lived in Alaska after working. And I was teaching in Alaska. Ja hiljem ma siis olin õpetaja Alaskal. So in my life you will see many things about volunteer. I still do a lot of volunteer things. Ja et oma elus ma olen teinud hästi palju vabatahtlikku tööd ja siiamaani ma teen nagu vabatahtlikuna tööd. And just recently there was a beautiful woman from Estonia, a grandmother who has cancer, and the only place that was helping her was in Germany. Ja just hiljuti oli ka, et ühel naisterahval, kelle vanaemal on vähk ja ainuke võimalus tal tegelikult saada veel selle staadiumis ravi on proovida Saksamaale minna, Saksamaa kliinikusse. And they don't have money to send her to Germany.
et kuna seal tehakse kuumutusteraapiat lisaks kõigele, aga neil ei ole raha, et saata vanaemad sinna. And I told them I will guarantee I will cover you for 10,000 euros, which I don't have right now, but I will find a way to arrange it for them. Ja ma lubasin siis katta need kulud, et see läheks maksma 10 000 eurot, mida mul hetkel ei ole, aga ma igatahes lubasin, et ma kuidagi nagu korraldan niimoodi, et nad saavad seda teha. So I do this work with healing because I think it's very important. Ma teen seda tööd, seda tervendamise tööd, sest et ma leian, et see on väga oluline. If you look at the DVDs that I've made, et vaadates ka neid DVD-sid, mida ma olen teinud, the subjects are very practical. Siis need teemad on samas väga praktilised. 4 DVDs about how to fix the problem with spine because that's a very big problem for humanity. 4 DVD-d on siis seotud, mismoodi tegeleda seljaga, kui teil on nagu valud alaseljas või üleseljas, sest et see on hästi palju inimkonna probleeme. 1 DVD about diet. Üks siis on seotud toitumisega. How people prevent with heart problems, with cancer, with mida arthritis, näiteks ei tohi süüa, kui olete ülekaaluline või teil on artriit või teil on vähk. 2 DVDs about emotions. 2 DVD-d seotud siis allasurutud emotsioonidega. 1 about stopping smoking. Ja üks siis, kuidas moodi jätta maha suitsetamine. 1 stopping drinking. Ja siis veel, et kuidas jätta maha alkoholi. And I tell people, anybody, healers, professionals, anybody can use any techniques. I don't try to patent it, I don't try to get anything ja ma ei back. soovin, et neid tehnikaid kuidagi patenteerida, et ma sellepärast tegin ka need DVD-d, et kõik saaksid seda kasutada ka oma elus ja ka aidates teisi inimesi. I don't keep a big house somewhere in the sky. Mul ei ole kuskil taevas mingit suurt lossi. So I never got expensive car. Mul ei ole mingit kallist autot. So I usually live a little bit in minus. Ma tavaliselt elan oma eluga natuke miinusesse. Because emergencies come, people have sest et help. sellised hädaolukorrad tulevad, nagu ka praeguse juhus, et ja inimesed vajavad abi. Mul on siin üks küsimus. Raha kannab endas halba energiat. Selle ümber on olnud inimeste õnnetus, selle ümber on olnud inimeste ahnust, kurjust ja alatust. Selle raha paberil, raha füüsiliselt ümber. Kas see, et sa pead kasutama raha vahendina, seda nii-öelda kokku kraapima enne, et kui seda laiali jagada, kas see on probleem, kas maailm võiks või saaks olla põhimõtteliselt, oleks võimalik, et maailm oleks teistsugune selles mõttes? Money itself has this kind of negative vibe or negative energy around it. Because there's a lot of greed and through people and also you have to have money, you have to get money in order to share it or to spread, to give it to somebody else. So it doesn't create any kind of problem or issue, or can this world somehow become different or work differently? Do you imagine it possible the world to be without money? No, I think that'll never happen because there's some practical things of exchange. Sest et teatud praktilised asjad on nagu sellega seotud. What I've understood, mida mina olen mõistnud, that you have to teach people how to work, how to make things, how to be creative. Et peab õpetama inimesi, mismoodi töötada, mismoodi olla loominguline. And you have to work for what's right for you. Ja et töötama siis sellega, mis on nagu õige sinu jaoks. That's what I learned when I was a long distance runner. I used to run marathons, I used to run races. Ja seda ma õppisin ka, olles nagu ise maratoni jooksja. That it's very important to have the power in the body to be able to work. Et on väga oluline, et sul on selline tugevus ja selline võimsus oma kehas, et sa saaksid töötada. So I remember when I was younger and I wanted to go see Osho in India. Ma mäletan, kui ma olin noorem ja ma tahtsin minna Osho keskusesse Indiasse. At that time I was a painter, painting houses and doing like sellel ajal ma olin things. maaler, et ma... I would work 6 months, 7 days a week, never stop, 10 hours a day, 12 hours a day, 14 hours. To get the money for this journey? Yeah. Not only for me, but I was helping other people too. Et Yes. ma töötasin siis pool aastat järjest 7 päeva hommikust õhtuni
et siis saada nagu raha selle reisi jaoks ja samuti ka aidata nagu kedagi teist siis minema sinna. I was helping somebody from Japan who had a very bad arthritis. Et samuti üks inimene Jaapanis, kellel hästi halb artriit, et tema saaks ka minna. Many people helped me when I was younger. Paljud inimesed aitasid mind ka, kui mina olin noorem. And so for me, life is a big family. Ja minu jaoks ongi elu koosneb siis sellisest suurest perekonnast. So I try to help as much because money, you never take money with you when you die. Et siis mina proovin ka nii palju aidata, kui ma saan, sest et raha on midagi selline, mida sa kunagi kaasa ei võta, kui sa sured. You never take that anything with you. Et sa mitte kunagi ei võta siis kaasa endaga hauda. So when you're alive, nii et kui sa oled elus, do everything good that you can do. Siis tee nii palju head, kui sa vähegi saad. Everything that you can do good while you're alive, do it for people while you're alive. Et see aeg, kui sa elad, siis tee nii palju head, kui sa saad teistele inimesele, kes siis kellega sa koos elad. Aga kas midagi saad pärast surma kaasa võtta? Ja kuhu? Ja kuhu? But can you take something with you when you die? And where? Well, and to where? This nobody knows. Seda keegi ei tea. What I understand. Mida mina olen aru saanud. And I was very lucky because I started meditating with Osho when I was like 21 or 22. Ja ma olin väga õnnelik inimene selles suhtes, et mina hakkasin mediteerima koos Oshoga, olles ise siis 22 või 23. And the whole focus is about love and sharing. Ja see kogu fookus siis seal on ka seotud armastuse ja jagamisega. And volunteer. Ja samuti vabatahtliku tööna. Even before Osho, I worked volunteer at Nature Center. I was a volunteer big brother. Et isegi enne Oshot ma olin ka tegin hästi palju vabatahtlikku tööd Ameerikas. When Osho left his body, aga kui Osho lahkus oma kehast, I just noticed this big cloud of love and floating in the air that I've never experienced before. Ma pole kunagi näinud sellist asja, kogenud sellist asja, et sellist suurt nagu armastuse pilve, mis oli nagu seal tema ümber. The soul is invisible. Et see hing on nähtamatu. So when most people die, nii et kui enamus inimesi sureb, you feel a sadness for them because they never were happy and they never lived their life fully. sa tunned kurbust, sest et need inimesed võib-olla kunagi ei elanud oma elu nagu terviklikuna, ja need ei olnud kunagi võib-olla nii õnnelikud kui võiksid. With Osho it was different. His soul was a big expansion of light, a big expansion of happiness. Et tema hing oli siis suur nagu laiendus, suur armastuse laiendus. Everybody else was sad because he wouldn't be in the body longer. Kõik ülejäänud inimesed olid selles mõttes kurvad, et Oshot ei olnud enam oma kehas. About my own life and about my own death. Aga iseenda surma, iseenda elu puhul. I can tell you, I purposely do things to stay healthy and live longer. Ma teen teadlikult asju, et ma elaksin pikemalt ja ma oleksin terve. A lot of food that I grew up eating. Et paljud toidud, millega ma siis, kui ma olin üles kasvasin, mida ma sõin, I don't eat. Ma ei söö. I grew up in traditional Estonian diet. In America, it's very similar. I grew up eating a lot of meat, a lot of fried food, McDonald's, et Ameerikas on ka nagu hästi palju, kui tol ajal on samasugust toitu nagu meil praegu, et palju nagu friikartuleid ja palju liha. I changed to vegetarian for spiritual reasons. Aga mina muutusin nagu taimetoitlaseks esialgu spirituaalsetel põhjustel. Physically, I thought that would make me less strong. Et füüsiliselt ma arvasin alguses, et kui ma jätan nagu liha ja muu välja, siis ma arvasin, et mu keha läheb nagu nõrgemaks. But now all modern literature from America, the best literature says vegetarian diet's better for heart, for protection of cancer, for liver, for kidneys. So in that way I got lucky without knowing it. Aga nüüd tänapäeval on ka kõik nagu tõestatud ja erinevad raamatud on selle kohta välja antud, et tegelikult taimetoit on kõikidel organitele väga tervislik ja see annab just pigem nagu rohkem jõudu. Et mina tol ajal ma ei teadnud seda, aga ma tegin selle valiku siis kuidagi teades ikkagi seda. I love cheese. I was a professional cheese monster. Armastasin juustu. Ma armastan siiani juustu. In my little time in Estonia. Ja oma vähesel ajal siis, kui ma olen Eestis olnud. And the last 3 years, if you count up the days, I haven't been here so many days. But in Estonia, I end up eating more cheese than I did in the last, like maybe
5 or 10 years of my life altogether. So I tell people. Eestis on õnnestunud see, et selle ajaks nüüd, kui ma 3 aastaks siin olnud, siis ma olen söönud jällegi nagu rohkem juustu, kui ma viimased 10 aastat olen üldse kokku söönud. Ma ütlen ka inimest, et ärge jumala. Kas Stone cheese is extremely good? It's extremely good. Many different kinds from cow, from goat, and it's very good. Kitsejuustud ja lehmajuustud. But my own body is such that if I eat too much cheese or aga minu keha on selline, et kui ma söön liiga palju näiteks juustu või muna, having pain in my heart. Siis mul hakkab kohe, ma tunnen valu südames. So then I have to take extra vitamins. Siis ma pean lisaks võtma nagu erinevad südamevitamiine, et siis tasakaalustada seda. I very clearly try to live like a sportsman, to nii et ma väga selgelt püüangi elada nagu sportlane, teha palju meditatsiooni and to keep life beautiful and clean with people. Ja et hoida ka elu ilusana ja selgena siis inimeste vahel. To keep life the beautiful way of a heart. Et oleks selline elu läbi südame. To make a life with love. Yeah. Et elu läbi armastuse. And my situation is a little different than many people's because people will come to me any time of when I'm walking, when I'm in the airport, and they may have a problem, they may have something. Ja minu elu on selles mõttes erinev, et inimesed pöörduvad minu poole erinevatel aegadel, et kui ma näiteks olen lennujaamas, kui on mingi probleem, siis tulevad, küsivad nõu või räägivad muga. So what I learned from Osho is never to reject people. Ja mida ma Osholt õppisin on siis, et ei tohi kunagi tõrjuda inimesi. Yeah, even if you can't do something like isegi kui sa ei saa koha peal midagi teha. You have to go on the plane and somebody wants to talk to you. Sest sa pead minema võib-olla lennuki peale, keegi tahab suga juttu rääkida. It's a choice between missing the flight or talking. Siis on sul valik, et kas sa jääd nagu lennukist maha või siis sa räägid inimesele. I will find a way. I'll give them a card, invite them to be a guest in my seminar. Aga ma leian nagu mingi lahenduse, et mitte tõrjuda neid, et ma kas kallistan neid või annan neile oma kontakti või siis kutsun neid oma aga lennukist maha ei jää. But you never miss a flight, yeah. I have missed not often. Mitte väga tihti. Usually if it was just from some traffic jam or something, but I like to be on time. Liikluses midagi, et kui on liiga palju liiklust, aga mulle meeldib kõigest olla nagu kohal. So about death, that is something that we never know. Aga surma kohta, et see on midagi, mida me kunagi ei tea. But my understanding is to wake up as much as love inside. Et äratada üles siis nii palju armastust, kui vähegi on oma sees. Some people call it extra sense energy. I call it just simply human consciousness. Get our consciousness stronger. Ja osad inimesed nimetavad mingit sensitiivseteks võimeteks, aga mina lihtsalt nimetan seda nagu oma teadlikkuse äratamiseks. Just like there's physical exercise you can do to get strong muscles. Nii et nagu samamoodi on füüsilised harjutused, mida te saate teha, et siis kasvatada lihaseid. Osho developed meditation techniques to make the consciousness, the energy strong. Et Osho siis töötaski välja, arendas need meditatsioonitehnikaid, et samamoodi siis arendada oma teadlikkust. Korraks selle teema juurde veel. Selles samas venelaste selgeltnägijate tuleproovis ümbritsesid sind ju inimesed, kellest 90% suhtles kaamera ees surnute vaimudega. Kas nad olid kõik petised tõenäoliselt või nad näevad midagi sellist, mida sa ise ei näe? In this battle of extrasense they did in Russia, 90% of people who you were competing with were these kind of people who saw ghosts and talked to the spirits and dead people. Is it, did they totally faked it, or do they see something that you don't see? What do you mean? You know, in this battle, we were actually never next to each other while everybody was following a challenge. Et selles konkursil me kunagi ei olnud nagu üksteise kõrval, vaid kõik olid nagu eraldi, nagu tegelesid juhtumitega. My feeling minu tunnetus is that they actually believe that they see that. On see, et nad tegelikult ise ka usuvad, et nad näevad seda. But I don't believe it. Aga mina ei usu seda. So this is a completely different way. Nii et see on täiesti erinev lähenemisviis. I think they're very sincerely that they believe something, that they feel something. Et ma arvan, et nad on ise väga siiralt usuvad, et nad näevad midagi ja nad tunnetavad midagi. But maybe they feel. Really? Well, see, this is a very interesting thing. Et see on väga huvitav. People because they feel something doesn't mean that it's right.
Et kui inimesed ka midagi tunnevad, see ei tähenda, et see reaalselt eksisteerib. Sometimes the husband Mõnikord näiteks mees, may have like a background of jealousy in his mind. näiteks mehel on hästi palju armukadedust oma mõistuses. So the wife may be sitting home very innocently and the husband feels jealous of her. Nii et naine isegi võib-olla istub kogu aeg kodus väga süütult, aga mees kogu aeg ikkagist on armukade. Does that mean that she's doing something that she's not faithful? No. Kas see tähendab, et näiteks naine teebki midagi, et ta ei olegi usaldatav? That's Et ei ole where you nii. have to learn how to look into the inner person's psyche. Vaid siis sa peadki nagu vaatama iseenda nagu psühholoogiasse. And unfortunately, a lot of the extrasense people there, a lot of them smoked. Ja paljud ka need sensitiivid, paljud neist suitsetasid. That means there's something imbalance inside. Et see juba näitab ka, et midagi on sul sees tasakaalust väljas. Because in this short life, you're doing something to poison your own body. Sest et miks sa muidu teed oma lühikese elu jooksul midagi, mis tegelikult mürgitab sinu keha? For me, that means repressed emotions. Minu jaoks see tähendab allasurutud emotsioone. And when somebody's got repressed emotions inside, they can very easily project things. Ja kui kellelgi on nagu palju allasurutud emotsioone, siis on neil väga lihtne nagu tegelikult projekteerida asju. It's like what you brought about money. Et see on sama asi, nagu sa rääkisid rahast. It's not money is the problem, it's the people's greed. Et raha ei ole probleem, vaid on inimeste ahnus. It's people's anger. Money is just paper. Money is just It's paper. not evil. Raha on lihtsalt paber. Yeah, it's the greed inside. Aga see on see ahnus, And mis on the inimeste greed sees. is means there's no love inside. Ja kui on Or ahnus there's sees, anger siis see inside. tähendab, et kas on liiga palju viha sisse jäänud kinni või siis ei ole piisavalt armast. And that we can fix. Ja seda me saame We parandada. can absolutely fix it. Et 100% saab And seda that's my parandada. whole work about Ja see that. on minu kogu töö seisneb How selles. to give people more love, more happy. Kuidas siis inimestele tuua rohkem armastust, to rohkem õnne. Teach people how to go to work so they can work and they can be creative, they can Ja have a õpetada good siis job, they inimesi, can et do something. kuidas moodi nad leiavad endale õige ja hea töökoha, et nad saaksid ise tööle minna ja tegeleda mingi loomingulisega, et nad saaksid ise enda jaoks midagi. Kas saab parandada näiteks inimest, kes tuleb sinu juurde, kelle sees ei ole peal ahnuse mitte midagi ja ütleb, et mul on palju raha, sa saaksid aidata paljusid inimesi, ma maksan sulle hästi palju raha, kui sina teed minust selle eest maailma kõige rikkama inimese, muud ma ei taha ja sinu loba ma ei viitsi kuulata. Mis sa teed selle inimesega, kas sa tõrjud või leiad lahenduse? Who is very greedy and he has a lot of money and he would tell you that he would pay whatever money that you want, but he wants to be the richest man in the world. What do you Just do? make me richest man of the world. Do you push him away or how do you react? How can solve Well, this? well, first of all, it's like anything where you want to be the richest man or the biggest politician or this coming out of an illness. Et tegelikult kõik, mis on seotud sellega, et sa tahad olla kõige rikkam või kõige parem või kõige parem poliitik, et see tuleb tegelikult, see on seoses sinu mingi haigusega, mis sinu sees on. And people don't come to me for that. Ja inimesed tegelikult kunagi ei pöördu minu poole sellise asjaga, et saada kõigeks. Many people come that they want help to get a better job or something. Paljud inimesed tahavad näiteks pöörduvad selleks, et nad tahavad näiteks saada endale parema töökoha või And midagi sellist. I'm very happy to do that. Ja ma olen väga õnnelik, Help et them work with their aidata emotions so they can be a manager. et töötada nagu emotsioonidega, et nad saaksid olla nagu ise näiteks juhtival One positsioonil. woman recently came, she didn't pass her test as airline stewardess, what to do when the passengers start screaming, and I worked with emotions and she passed her test the next Et day. üks naine, kes tahtis ka saada stewardessiks, alguses ta ei saanud sellest testist läbi ja siis ta tuli maana juurde, siis nad töötasid emotsioonidega ja siis järgmine kord, kui ta tegi selle testi, siis ta sai sellest läbi ja ta sai hakata stewardessiks. Üks paus.